ТӀокӀ ккараб рагъ. Хъала биххунилан ниж риххулелдай, кьвагьун алхъунарел хирмал рукӀаго, буржал чучунилан ниж чучулелдай, кьабун чучуларел чаран хвалчаби. ЧӀохъа ГӀалибег-хӀажи. 1848-абилеб соналъ имам Шамилица хӀукму гьабуна гӀандалазул кӀудияблъун кколеб ЧӀохъ росулъ хъала базе. Киналго сверухъ ругел наиблъабаздаса муридзабиги ракӀарун, щулияб хъала эхетизе байбихьана. Росу сверун, гьоркьор чӀалабиги лъун, щулиял ва риццатал къадал гьаруна. ГохӀ ккараб бакӀалда сиялги рана, хандакъалги рухъана. Росулъ цо авалалдасан цоги авалалде муридзаби хьвадизе ракьулъа нухги бахъана ва чанго бакӀалда лъел хӀавузалги гьаруна. Муридзабаз ЧӀохъ хъала балеб бугилан рагӀидал, пачаясул чукъбуз хӀукму гьабуна тӀадеги кӀанцӀун гьеб биххизабизе. Гьеб хабар жасусаз хехго Шамилихъе щвезабуна. Гьес Къебед МухӀаммадидаги, Хунзахъа ХӀажимурадидаги, ТӀелекьа МуртазагӀалидаги ва ГьоцӀалъа Худайнатил МухӀаммадидаги амру гьабуна хехго ЧӀохъе аян. Гьедин 1849-абилеб соналъул риидалалде ЧӀохъ росулъги сверухъги ругел муридзабазул къадар 10000 чиясде бахана. 4-себ июлалда Шамил имам ЧӀохъе вачӀана. Гьес щивав наибасда жинцаго цӀунизе кколеб бакӀ бихьизабуна. Хъалаялъул щула гьаризе кколел бакӀалги рихьизаруна. Хъала бихьулеб бакӀалда чадирги чӀван, гьенив рещтӀана имам. Гьеб заманалда ДурчӀги магӀардасан гъоркьеги рещтӀун, ЧӀохъе бачӀунеб букӀана пачаясул 20 000 чи вугеб аскар. Гьезда цадахъ 2100 Дагъистаналдаса мунапикъги ва 38 гӀарадаги букӀана. 5-абилеб июлалъ хъалаялде гӀезегӀан мехалъ гӀарадаги бан, гӀурусаз тӀоцебесеб гьужумалде байбихьана. Муридзабаз гьеб бигьаго нахъчӀвана. Имамзабазул гӀужихъабаз цо-цо ккун тушманасул гӀарадачагӀи чӀвалел рукӀана. Гьединлъидал гӀурусаз хандакъалги рухъун, гӀарадабиги ракьулъ рекъезаруна ва муридзабазда рихьичӀого рукӀине гьезда тӀад ракь барал тӀохалги гьаруна. Бигьаго бахъизе кӀоледухъ хъала батичӀеб мехалъ, гьез гьоркьоса къотӀичӀого тӀаде гӀарада бана. Шамилил чадир лъабго нухалъ бакӀ-бакӀалде бахъизе ккана. Гьедин тушбабаз хъалаялъул къадалги риххизаруна ва сиялги щущазаруна, амма муридзабаз гьел радалалде рукӀахъе къачӀалел рукӀана. 19-абилеб июлалъ пачаясул аскараз хъалаялъул кваранаб рахъалда бугеб щулалъиялда кверщел гьабуна. Тушманасул гӀарадалдаса цӀунун, ракьулъан ругел нухазда рахчун рукӀана гӀемерисел муридзаби. Гьезул загӀиплъи бихьидал, имамас киналго наибзаби данде гьаруна ва гьезда лъазабуна: гьал гӀурусазул бутӀрул къасиги къадги хӀалтӀулел руго жодорго иш цебе тӀезабизе. Цо кинавалиго насраниясул амру тӀубазабулаго, гьез кверазги хӀатӀазги цабзазги жодорго къанун цӀунулеб буго. Нужго рижарав БетӀергьан Аллагьасул дин нужеца цӀунулеб гьечӀо. Валлагь, тушманасул хъалаги тун, нахъе къазе нужеда ракӀалде ккани, дица нужер бутӀрузда тӀогьилал чалмаби тезе гьечӀо. Дун нужее хӀинкъаби кьолев гуро, нужеда нужго бихьинал рукӀин ракӀалде щвезабулев вуго, – ян. Хъалаялъул наиб Муса-хӀажиясда гьес кьварун лъазабуна: «Мун гьадаб хъалаялъул тӀарада бугеб сиги цӀунун чӀа. Мун гьелдаса гъоркье рещтӀун ватани, дица дур бетӀер борлъизе ва цӀамул цӀезабизе буго», – ян. Цинги имамас амру гьабуна хъала рехун теян абурав чиясул кӀал букъеян. Шамил имамас тӀадкъараб бакӀ Муса-хӀажияс гӀемерал ракьул къандалъабиги раччун щула гьабуна. Гьениб нахъа рахчизе букӀине тӀубараб къедги гьабуна. Рохьоса чӀалабиги раччун, муридзабаз риххарал къадалги щула гьаруна. Гьеб заманаялъ кӀалги ккун рагъулел рукӀана бахӀарчиял муридзаби. Хъалаялда аскӀоб бугеб иццда гӀурусаз кверщел гьабидал, имамас чӀохдерилги сугъулдерилги 200 чи витӀана гьениса солдат нахъ рачахъизе. Муридзабаз тӀадеги кӀанцӀун, гьел чӀвачӀван рана, чӀаго хутӀарал гьоркьор гӀарадаги тун, гьениса тӀурун ана. Цинги Аргъутинскияс амру гьабуна цӀулал чӀалабаз щула гьарурал къадазде цӀа рекӀинабулел гулби кьвагьеян. КӀиго моцӀгӀанасеб заманаялъ халат рахъана гьел рагъал. 11-абилеб августалда 20-абилеб августалде щвезегӀан тушманас чӀечӀого хъалаялде гӀарадаб бана. КӀиго моцӀида жаниб гӀурусаз ЧӀохъ хъалаялде кинабгӀаги 22000 гӀарададул ва миллионгун бащдаб тункӀил гулла кьвагьана. Къоялъ тӀаде гӀарадаги бан риххизарурал къадал радалалде рукӀараб куцалъ ран ратидал гӀажаиблъи гьабун хутӀулаан гӀурусал. Хъала бахъизе кӀунгутӀи лъарав Аргъутинскияс абуна: «Гьаб гъогъолги ганчӀилги гохӀ сабаблъун жинца аскар тӀагӀине гьабиларин». 23-абилеб августалда генералас аскарал ДорчӀи магӀарде рачана. Хъалаялдасан къватӀире рахъун бахӀарчиял муридзаби нахъе унел тушбабазул аскаразде тӀаде кӀанцӀана. Гьеб къоялъ пачаясул аскаразе гӀезегӀан чи камуна. Хъала цӀуналаго муридзабазул 200 чи шагьидлъана ва 340 чи лъукъана. Шамил имамас ГъазимухӀаммадида тӀадкъана хъала букӀахъе щула гьабизе. Гьесие кумекалъе сугъулдерил, чӀахъадерил, къаралазул ва гьидерил наибзабиги тун, имам Веденове тӀадвуссана. 1848-абилеб соналъ ЧӀохъ гъазаваталда вукӀаго, Шамил имамасухъе Маккаялдаса кагъат бачӀана. Маккаялъул кӀудияв гӀалимчи мударрис ХӀасан ад-ДимятӀи аш-ШафигӀияс имамасе берцинал сипаталги гьарулаго гьелда хъвалеб букӀана: «Шамил, жинда вугеб жо хӀакъаб, ритӀухъаб, кигӀан дагьабниги щаклъи гьечӀого нахърилълъине тӀадаб буго. Имамасде данде вахъарав чиги къосарав, хиянатав ва гӀадамалги живгоги гуккулев чи вуго», – ян. Кагътида гъоркь гъулбасал гьарун рукӀана доб заманаялъ Маккаялда машгьурал гӀалимзаби, Мажгитул ХӀарамалъул мударрисал АхӀмад бину Саид Баси аш-ШафигӀиясги АхӀмад бину МухӀаммад ад-ДимятӀи аш-ШафигӀиясги.